The best investment timi a phabermi yinhni myuhnan hmuh, a phabermi sumdawng hnak timi hmangin tunia he Thuthang Pha thawn thazaang langtu in nin sawm i hiami. USA ah tuning hla stock share a lar bermi tu zei ti fangin a tam ngai lakah kin lingmi Netflix he tunia ah 117% te in kai cia. Netflix tu entertainment, video te yaihtu le video company neitu i le ai caan ngai, minung te entertainment phiophi i he lau kin daih ngai man a sipuai khai a sang ber tunia stock share ah cen Best Buy, electronic thil zuar hmun company he tunia ah 100% te i le a ca thah ngai. I cami khai tu electronic zuar hmun cia entertainment pa cia minung in he phiophi hmuh, thinlung hlim hnak he lau kin daih ngai ti he stock share ah khai lau dak. Cen Anthem company timi life insurance cami khai tunia stock share ah 100% in um ve cia a ca thah ngai. Cen Apple company, Apple iPhone te bawntu, iPad, earpad te bawntu he 81%. Caben Chase Bank, Chase company he 52% tiangin tunia a sipuai a ṭuṭet dan i le. Laimi tam sawn a kin play dehmi he stock share i lo i ti niu khai ling sing lai pha ngai. Stock share tu khia tenga World Trade Center, New York ah project a pui rau ria dak a cia company tunia zaizah ṭuṭet zaizah, nazi tham, nazi tham in khai a show a tin um de. Cami he stock ngai ngai kin Laimi kin play mi tu cami tum tu hnak, a lampui um pan, a lala a um thei pang mi a play de cia kin miat fang in khai, tipui a kin miat cia kin sung in khai, sung ber. Cami he stock share tu i lo i, stock share a pan tu hnak ah thil company a ṭhawng pan, siman king pakhat niu a bawn pan ah he a tam sawn maw, lingsual lo leng kho Laimi tam sawn tu cami a dah de cia kin sung ber de cami tu. Zei kin daih ti fang ah khangsau tu kin paisa te he tu nang menma lo ah zai tu karh tu kin daih mani, company khau ngai a bawn le sing kho tu thil pha ngai suak thei. Na pui ca pha hang lo le kho tu Laimi ah stock share in a lian ngai ngai he kin tlawm ngai thei tu i vai khat dung pauh vut man, zeimaw pakhat hnih tu um thei, na pui ca a tlangpui thu in tu a har ngai. Zeiman ti fang kin stock share dai mi te he company a khau mi i hang lo ah a um rin um lo hrekkhat te salon tu a bankrupt ti ca website pa a hmaizarh lala pai sek si thlia thlong khai tawk lo hang tam ngai um i, sung tam ngai. Cami tu leilung vum cam khat kin um song ah investment yinhni myuhnan hmuh kin bawn hnak i, hrekkhat ten tu thazaang rori yinhni myuhnan i sing, thazaang pe a ca, caan pe a ca, cami in paisa suah i sing pha ngai i, cen investment pakhat le tu zei ti fang ah fate investment hnak he, san thuah zeizat dung generation ca thah ngai he fate investment bawn ngah le sing kho a fuh de. Kin fate Pathian thu phaniu cuk tu, nun phaniu cuk tu, fimhnak phaniu zirh tu, cen hualam in tu amah in a fate sin sawng tiang ca thah ngai he investment ngah de i, cami tu pha ngai. Tunia minung tam ngai nu le pa te tha kin nau de, kin cawl man tang zei um ti de i sing i lo i, kin fate rong kin cawm ngah, kin fate Pathian thu kin rel ngah, kin fate biakinn ah pumkhawm kin khawmpui ngah timi he investment pha ngai i le, cami he, san tam ngai tiang a tham thilmi, na pui cami ta ah a phabermi investment, yinhni myuhnan hmuh sumdawng hnak tu zei ti fang kawhhran Jesuh Khrih hnen rori ah, invest dunmi tu san li san nga lek i lo hang a kum khua tiang rori in thlawk hnak a miat umi ti he tunia ah i sermon tumi le camanin tunia ah sumdawngtu, kawhhran ah sumdawngtu lei, kawhhran ah karhzai ruaitu lai, cami in kumkhua hrangah na ro he khawltu timi he tunia i sermon hiammi i Bible kin sik tuhmi Matthai lianpui 25 a cikniu 14 in. Tun zarh sawng ai Bible kin siarmi i kum panpa i rel banga tun kum sawng tu Bible kin siarmi bangin thlun zianzo tumtu ing a cang thei berin i ti man. Veikhat veihnih a thazaang i ngah ze fang kin awk te zarh li zarh nga, calo ah tu kin siarmi in feh zianzo de sing. Tun nia tu tun zarh sawng ai kin siarmi Matthai lianpui 25 cikniu 14 in 30 tiang niu he sik tu ing a sau man a veksen siar tu lo ing. 14 hnak siar ang. Jesuh in cia caan ah vancung ukhnak tu he bangin i tu i, veikhat lai ah mipa pakhat um ai khualtlawng tumi a feh hlan ah a hnen umte ko ai a thilrite kilkhawi ruai i amahte thil tiben hnak zah ṭen in anite hnenah pe i pakhat pa hnenah sui tangka 5000 pe i a dang pakhat hnenah 2000 pe ai a dang pakhat hnenah 1000 pe i cia hnuah ah khualtlawng i. 21 hnak. A bawipa in hnen um pha rinsan tlak na i man in tampui kiltu ah na bawntu ing kawitu lei na bawipa ang hnak sawngah tel ve tu law tiin ti i. 23 hnak. A bawipa in pha i hnen um pha le rinsan tlak hnen um i si tlawmniu vum ah rinsan tlak na i man in tampui kilkhawltu ah na bawntu ing kawitu lei na bawipa ang hnak sawngah teltu ve law tiin ti i. 26 hnak. Cafangin a bawipa in nang hnen um pha lo thazawngpa thlaici i phawi lo hnakah at ei i vorh lo hnakah khawm he ling taktak i sim. Cati i le khaw zeiman in tangka tu i let fangin tangka khang thawn i ngah thil hnak tu in tangka dah hnakah zeiman in dah lo i si. Heti i man in he pa hnenai tangka he langtui lei 10000 a neitu pa hnenah petu i zeiman ti fangin a neitute tu pe bet tu ei a hleifuan in neitu i i khal selei. Zeikhei a nei lotu pa hnenah a nei sun niu khei langsah tu i hemi hnen um pa, hemi hnen um, hemi hnempui hnak nei lo pa he sumpua khuathim hmunah lontui lei ceta ah kap le rungin a kam riat tu seh tiin ti i. Bible kin siar hnak kin veksen vum ah tharin hmuifu um tu seh. Hemi he kum 1000 uk hnak kin ti demi lalram ai thil cang tu hna, lalram thil a cang mi thu a rel zianzo mi ai sanpek hnak i. Khiam a lianpui 24 ah a hnuahlun tein temple a khih fanga Jesuh Khrih in khiateng ai temple lungto pakhat le pakhat a tia a dawl dun, a suan dun lo caan, a veksen a paiber caan um tu i tiin a rel fanga, a hnuahlun tia cami caan tu zeikom ah thleng tu i tiin a zawt fangin Jesuh Khrih ah a veihnih a kawi leh tuh hnak ei na mik let khana te thil a cang tuh mi te i hmingin minung tam ngai kawi tu i Jesuh Khrih ing keimah i Pathian ing titu tam ngai um tu i raltawng thawm te za tu i si raltawng hnak, thu te raltawng tuh hnak, tarin te za tu i si cen miphun pakhat le pakhat do dun tu i cen ram khat le ram khat khei do dun tu i cen mangṭam tlung tu i ur hnawm hnak a phunphun linghnin hnak te tu seh thu phun cang lio za tu i si. Miphun hmuahhmuah in nin hua tu ei, cen mi tampui tu tlu tu i pakhat le pakhat phiar dun tu ei, pakhat le pakhat hua dun tu i cen profet deu tam ngai suak tu ah it hnak he niam tu zianzo i, it hnak pai riahro tu i tiin a relmi i le, tunia ah cami te tu Jesuh Khrih a relmi te he thleng thliahthlo mi i Pathian kam suak thu a hmun hlen mi, a thleng thliahthlo mi thu he tengah khai hmu leh tu i sing le Camanin Jesuh Khrih veihnih kawi le tuhnak he a nong ngai tu i tiin lingthil i sing. Cami ah a nong ze hangman a konti a um tu i sing timi he a cukhnak iang tu nai he. Caman a nong ze veihnih kawi le tuhnak he a nong ze hangmanin hetin um tu i ninmah ah talent, Bible hrekkhat ah tu talent ti a teng ah tu thawng, paisa thawng a rel a cia, amah a nong deuh man a talent tin rel ngawn a sing kho, talent nin pe ṭe ning, pakhat ah panga, pakhat ah pahnih, pakhat ah pakhat. Cami te he karhzai ruai tu i, pung ruai tu i, investment bawn tu i, stock share pha ber Jesuh Khrih ah kawhhran ah cami he pumpe dun tu i tiah a cahnak i, pakhat niu nin rel i hiam, hemi kum 1000 uknak lalram thuthang pha, Paul ten tu grace thuthang pha, the gospel of grace, ninghiauhnak thuthang pha, cen Baptist tu John in tu repentance, sual sirnak thuthang pha, tin thuthang pha he a tlangpui thun pathum rel de ca. Heta ngai Jesuh a relmi tu Matthai hrimhrim he a audience, a first recipient timi hmaisa ber ai a ngaitu te he amah Judah mi te a i manin, ani tein tu rapture thu rel selai he tabo pauh tu lo mana rapture hnua ṭhiah niu ah a um tu mi kum 1000 uknak thu thawn ah a relmi thu i ti he ling a sing kho. Cen pakhat niu rel bet i hiam mi tu, kum 1000 uknak ah nang le kei he taksa kin tel tu lo i sing ti he ling kin pha. Tunia ah, hemi kum 1000 uknak ah tu, kum 1000 uknak hlan deuh in kum 7 harsatnak pah in, leilung vum Antichrist dak tu a ca, cami in uk tu, cafang ah Israel mi te piangthar tu a ca Jesuh Khrih he Messiah i tiin sang tu i cafang ah dan thlun hnak he rauh ngai a Sabbath tiang thlun le tu i, dan thlun le tu i, tun tu a tlusia ze mana dan thlun lo. Cafang kin um tu lo i sing leilung vum ah. Camana hemi dan thlun le thlun lo timi ah khai he dispensation caan khan pha niu ling le sing kho. Rauthla kin nung tu hang kin tu rauthla a kin nung tu ca van a rin he tu fanau mau puai timi, bema thukhan hnak thleng tu zau hen sing kum 7 harsatnak ah tu. Cen Jesuh Khrih thawn a veihnih a tolhnak ah kin tu rauthla tel tu hang i sing. Cafangin kin dan thlun le thlun lo um la hang. Zeiman rauthla minung kin cang zau, vancungmi kin cang zau manin kin tu dan a thlun celep, thlun kul betnak le zuam kul betnak hai um lo i sing ti he ling kin pha. Cami ling lo mana tun san ah, hemi Israel te thu dan a thlun tu hnak he, ninghiau hnak san ah khai he thlun tum dek a van kai tum maw? I lo le thlun tum dek a Christian nun thuk nei tum he a sual ngai zirh hnak sual i ti niu khai he hemi thu thawn he a pehzom dun man nin rel bet i u le naute rauthla na cang hnua tu dan tu zei zuam bet kul pahang maw? Nangmah ah dan um zo. Nangmah rori he thianghlim mi, leilung vum sual a hnaihnok thil lo mi na i zo mana a hlun cialep he na si. Camana, hemi he ling kin kul cen, hetengah rapture thu a rel lo manin rapture um lo i ti khai i cuang lo i, i rel zo bangin a ngaitute, Jesuh Khrih Thuthang Pha a rel lai a ngaitute amah Israel mite a i manin Israel mite a tabaw pauh thil tu in anite tu Messiah le Messiah uknak lalram rori, amah Messiah rori a uktu cia nainganyi phaber, sipuai phaber, cianmayi phaber, minung khai kum 1000 khat tiang nung leh tu, ciami san kum 100 a thi rin he a la naupang niu a thi a, a ti san, minung kin nun cak leh tu ber ur um tu lo. Ciami he ani Israel ten tu a bawh ngiau hnak, lalram he a bawh ngiau mana, ciami context a rel i ti he ling kin pha. He ciamana rapture um tu lo ti hnak i lo. Rapture he ciami hlanah kum 7 harsanak, kum 7 harsanak hlanah, rapture kawhhran langso, mithiang lawr tin khai ti de mi tu um tu i. Ciamana hetengah kum 1000 uknak tu ciami te, mituai rel mi te hnuah um leh tu man, tin kop, thu kop ang kho. Ciamana tun he kum 1000 uknak iang i sing tin khai sual lo i, rapture iang i sing ti khai sual lo i, i lo le kum 7 harsanak thleng tu i tin khai sual lo i, ciami thleng tu hrimhrim man hetin um tu i, tiah a rel mi i ti he hmu thil i sing. Pakhat niu nin rel hrih ang, theology pakhat niu lut hrih ang. USA a buai ber mi tu covenant theology timi le dispensation theology timi he a kalh dun i. Cemi tu Pathian ninghiauhnak man ah auhnak co ti tu sang veve in a pui a cia. Hemi thu ah kum 1000 uknak thu ah a bang lo i. Covenant theology ten tu Israel khia i Abraham pa ah Israel a rilmi he ril zianzo, ril zianzo cia Jesuh Khrih san ah kawhhran a ding fangin tu, Jesuh Khrih lungpui ah kawhhran a ding fangin tu, cemi Israel he kawhhran ah cang lio i replacement theory ti, tia thleng lio i ti Israel he. Cen, dispensation ten tu caan khan bang a feh ten tu i lo i ti Israel tu a dang. Cen kawhhran tu a dang i Israel khai amah tattat a um hlen, kawhhran khai amah tattat a um a cia replacement tia, ai rolhnak i lo i ti cia thu kalh dun i. Cami pahnih man ah dan le kum 1000 uknak he, tun nia tiang ah bang dun lo i. Cen covenant theology ten tu kawhhran he Israel he kawhhran a cang lio, Pathian a her lio tia lang ta hang, tun san ah khai dan thlun zianzo kin kul. Dan rori lo in Pathian ang ruai thil lo i sing Christian nun ah tiang a feh ruai zianzo. Ina pui dispensation theology ten tu zai ti fang. I lo i Israel tu Jesuh Khrih suak tu hmun rori ah Pathian a rilhnak leilung vum hmuifu tu siau, leilung vum pui auhnak a co tu hnak ah, Messiah suak hmun ah Israel tu hnam thlan i, caman ah Messiah a suak hnuah tu amah Messiah in lungpui cang ah kawhhran a din hnuah tu, ani te a na per tu cateng in a pui ca kum 1000 uknak ah tu a taksa physical rori in lut tu in a pui ca kawhhran tu, spiritual ti hnak spirit, mi rau hlan nun ah lut tu i tiin dispensation ten tu a pom dan i cen dispensation te in tum lo hnak khai rel zianzo in kho. Hemi caan khan a siktu ten tu Israel tu Jesuh suaknak cen a bohnak khai, Israel te tu kum 1000 uknak ah lut tu i ti. Cen kawhhran tu, Jesuh Khrih a pan a cia amah a apostol te in kawhhran din a cia a bohnak khai rapture ah tu i ti bang lo i ti. Cemi tu kin Bible thawn a kaih ngai sawn i. Zeiman ti fangah Israel tu Jesuh Khrih suak hmun cen kum 1000 hnak ah lut tu i line khat a feh. Cen ninghiauhnak san ah kawhhran te tu Jesuh Khrih a um a cia, kin ben hnak tu rapture, rapture ah kin lang tu i. Cami hnuah tu rau hlan nun in dan thlun kul lo ah kum 1000 uknak ah tlum tu i sing. Kum 1000 uknak tu tlum veve na pui cia kin tlum dan bang lo i. Okay, cami niu tu tlawm niu, leilung vumpui a buaimi le, debate a ben thil lomi niu tlawm niu nin rel vu ding le i thu a lut le ang kho. Cami ah heteng ah talent kin pe ṭen i, talent timi amah pongka hmang ngawn ang kho. Talent panga, heteng ah tu 5000 kin ti cia talent panga, cami talent panga tu talent pakhat he, denarii 6000, paisa pia 6000, mi pia, paisa pia 1000 he ni khat hlawh i ca lai ah minung pakhat hlawh ca talent khat ah tu mi, ni hlawh 6000 i a kum in siar fang tu kum 20 hlawh i kum 20 hlawh, kum 20 hlawh, kum 20 hlawh he panga zai le sing kho tu kum 100 hlawh minung pakhat hnenah pe mi tlawm lo i kho maw kum 100 hlawh. Kum 100 hlawh he tun san ah tu a million zeizah ni maw? Minung pakhat a hnenah pe. Caben minung pakhat hnenah talent hnih i man in ani tu kum 40 hlawh. Kum 100 hlawh, kum 40 hlawh cen pakhat tu talent pakhat pe ti man in kum 20 hlawh. Kum 20 hlawh khai tu a tlawm lo i kho. Minung tuna kin kum 20 hlawh he a men ma tu lo i kho. Kin beng a khawl, phang lo a khawl hiah hlo sing lai. Cami hlawh he pe ṭen i ti. A rel hiammi tu zei i ti fangin Pathian in kinmah ah a na per thil tu hnak kin pe ṭen i. Ability ti hnak, per thil hnak, Pathian songlawi ruai thil hnak, Pathian hmingthang ruai thil hnak, nangmah khai na i si. Na kum upa i, in khai upa zat in, nauta deuh in khai nauta zat in, cen mi fim deuh in fim zat in, mi voi deuh in voi zat in, zirsang deuh ten zirsang zat in, zirsang lo deuh ten zirsang lo zat in, Pathian hmingthang ruai ben hnak, kin pe ṭen i ti he, heteng ah hmu i sing. Caman tu nia nangmah khai talent nga co maw, i lo le talent hnih co maw, talent khat co maw i hrimhrim i si. Cami he kin zem ṭen i tu nia ti he kin hmu thil hnak i. Cen cami kin co ṭen mi tu zei kin kul i ti fangah karhzai ruai tu he kin daihsa i ti he hmuthil i sing. Talent nga ngahtu in tu talent nga karhzai ruai i. Cen talent hnih cotu in khai talent hnih karhzai ruai cia talent li ah can i. Cia fangin a bawipa tu a ang ze le a tlung leh fangin talent nga neipa tu Baibal a kin hmuh bangah aan ngai aw nang i siahhlawh pha. Na ti ṭha riai, nang cu siahhlawh ṭha le rinum na si, nang cu thil malte parah na rinum a si, thil tampi uktu ah ka lo tuah ding, na pu ih aipuangnak sungah va lut aw, tiin aan thu hmutu i sing. U le naute, tu nia ah talent co ṭen i sing, kin maca ṭen co i sing, kin co ṭenmi he Jesuh Khrih kin tawk leh fangin na ti ṭha riai kin ti ve a im ti he tu nia zawt dun a si. Zeizat in hmang i sing a kawhhran hrangah, a hming songlawi tu hnakah zeizat hmang i sing. Cami he, hemi Jesuh a rel hiam hnak he na kum 1000 uk hnakah lut tu nin i man, nin iang songah nin talent te karhzai ruai tu i che tun san a rel, tunah cami talent nga, talent hnih cotu angah kin neihmi te he zai ruai le sing khaw, cami he Pathian ai a daih hnak nun man i ti he, he tengah hmuthil i sing. In a pui cia mi, talent pakhat lek sermon com ni niu he nin uar man com ni niu in feh tum a sing khaw. Talent khat co, talent khat tu tlawm lo i khaw kum 20 hlawh nin ti zo in khaw tam ngai i, kum 20 hlawh tu tam ngai pa i khaw talent khat man a tlawm i lo tam ngai ngah cia he he a hrokhrawl he na. Ca thu don rel he na. Pakhatnak ah a lungput hmat lo a hrokhrawl. Cami hrokhrawl hnak tu kaw nai kawi ti fangah Pathian sang lo hnak. A petu pa, a bawipa sang lo e. I bawipa he i a pa cia lel leh lo kha i thei, i tawk lo hang kha i thei. I lo le khawi, lel leh pang kha i thei, lel leh kha i thei, lel leh lo kha i thei ti a hrokhrawl a lei pawsong ah phum hnak he na. A dik be um lo, paisa lei pawsong ah phum ti um thil lo. Unaute tu nia mi hrokhrawl tam ngai um thei sing. Pathian a talent kin pe hnak he amah songlawi tu hnak a hmang lo a cia, Jesuh Khrih hrang ang loiloi, hrang lo ang loiloi, a thup lei pua kin talent phumtu tam ngai um i si. Cami tu Pathian a a daih lo ngai mi i. Mi hrokhrawl thazawng pa ti rori ah pongka siava ngai in thu a khansah thu hmutu i sing. Caman hemi lungput pha lo, sang lo, mirang in tu small minded ti. Khia i lo le narrow minded tin khai ti de. A cik niu, thinlung cik niu, nei ca ti niu a kual ṭai ṭau e, cami cik niu songah. Thu tam ngai ruat ben lo, hiam khai hiam lo, a thazawng. Cami he zei thawn, khiami he, Bible mithiam Doctor Walvoord a ngan mi daih mi tu, hemi pa lungput he ti, Judah Iskariot lungput ang ṭhia i ti. Judah Iskariot khai a bawipa a zuar fangin, "Oh, if Jesus is Messiah, Jesuh he Messiah peupeu i le khaw 30 he khirh leh tu ing," ti hmang lo he na, hmang siang lo. Pai hlen i ti. A thup niu a pai hlen, a zuar lai. Khia, "Oh, Rabbi, Rabbi," tia, a siapa a thut lai ah khai pai hlen tu i ti. Hmang siang lai lo e. Ca Messiah Pathian rori i tia a ciang hnuah tu Bawipa he 30 i hnenah um hlennak khaw khiate hnenah i langhnak tia aan tumi ti a hrokhrawl. A ngian. In a pui ca Jesuh Khrih a thi peupeu a ca zei khai i lo, Messiah i lo le khaw 30 tu keimah ai tia a lungput small minded, thinlung maw, thinlung cik niu hrokhrawl hnak nei ti. Cami he, hete ngai talent pakhat kum 20 hlawh copa in nei ti. Lei songah phumang khaw i Bawipa tu a lel lo khai i thei. A lel len khai Bawipa tiin pe tu ing ca lel le lo fangin tu phorang khaw hmang tu ing tu nia. Daihkul lo ngai thu hmu i sing talent pakhat cotu pan ciangin tu nia nang le kei khai i thei pang i sing. Kawhhran hrangah khai pe pen ngaingai lo, pe hiam ngaingai lo, pe lo ngaingai khai hiam lo. Pumpe ngaingai khai hiam lo, pe lo ngaingai khai hiam lo. Small minded ciangte he a ning dulkul ngai. Thil pha lo ngai ti he hmuising pahnihnak ah thudon rel he na he pa he a pha lo ngai. Zei ti fangah Bible kin siar hnak angin Cen 1000 ngahtu pa lut ai, Bawipa, nang tu mi ti fekfek i si ti na ling ing. Na phawi lo hnak ah a thlai khawm ai, na vorh lo hnak ah khai rong khawm i si. Cati i manin na kih ai na tangka he leiphuasong ah phum ing. Siktu heta ah um hlen i tiin ti i a hrokhrawl hnak niu thawn a ti fangah piah le e paisa tu. He na pe hnak ṭhiah kum 20 hlawh talent pakhat Bawipa na ken le ing. Zeiman ti fangah nang tu mi pha lo i si, na phurrit ngai mi pet hmang, cen na cing lo hmun ah khai nang tu at leh de i si ti. U le naute, hemi talent neitu, talent kin petu, perben hnak kin petu Jesuh he kin phur ben lo tiangin na zei khai kin ruai awng lo i. Amah raurin i kawntu zaang i, i hnenah kawitu i lai zirtu i ti. Cemana he pa he thudon rori thluk, a boss pa thudon, tuni ah Pathian thudon thluk kin tam ngai na, zeimi in sang lo hnak thawn. Pathian man, Pathian khai a thlai hlawr deuh tiah complain ngam khai mi ralpha kin tam ngai. Cemi he talent pakhat cotu pa nunhnak a hmu thil ding. Cemi tu pha lo ngai mi, mal, hmuifu co lo hnak le talent karzai lo bet ah thuphan per nun he tengah hmu thil i sing. Cemi ai a result a suahpui mi tu zei ti fangah nang siahhluah sualral. Zeiman maw? Amah sang lo. Sang kawi khai kawi thei. U le naute, tuni ah Pathian, Jesuh Khrih ah Pathian khai i thei, Pathian lo khai i thei. Kin kawhhran songah khai um i khaw maw? Cami he kei tu Jesuh Khrih he i boss mana Jesuh Khrih zoh suamtu tu kei tu i thin i ur ze. Jesuh zauthau tu lau mana nupang nu tok khai daih lo tiang dung maw? Zei Pathian sang lo thu. Pathian, Jesuh he Pathian khai i thei, Pathian lo khai i thei. Timi hrokhrawl hnak, lungput pha lo hnak cun amah Pathian rori complain ngam. Bawipa, kei tu i bawng sia hrimhrim. Kei tu i heti hrimhrim a i bawn i si. Bawipa, zeimana heti in, tiah Pathian he thudon, a bawn mi thudon thluk he minung tam ngai kin um i. Caman he ralring kin pha ngai. Cami lungput nei pang le sing khaw zei ti fangah siahhlawh sualral. A rel hnak bangin, Bawipa in nang hnen um sualral, thazawng pa, tiin a rel thu hmutu i sing. Calek i lo a zei, hau hlawh lek i lo a zei bawn bet i, a nei mi khai langsa tu i lai. Talent 10 neitu pa hnenah pe tu i. Tlawm niu neitu tu langsa i ai khaw, tam ngai neitu tu pe bet i tu i, a timi tu caṭhia i. U le naute, tuni ah kin talent Pathian a kin pe hnak, kin thazaang niu, kin lungfim hnak, kin lungmu niu te, kin per thil hnak te he Jesuh hrangah, a kawhhran hrangah hmang hlah le sing khaw tu kin langsa am tu na. Cafangah mi sualral, mi hrokhrawl, thazawng kin ti ve tu. Cami hnuah tu zei bawn bet i ti fangah, khai siahhlawh santlai lo pa kha a leng khuathim lakah hlon uh, cuih hmunah ṭah le hacang rialnak a um ding, tiah a ti. Calek bo lo, a thukhannak hi a pin ngai. Sanghiam lo tavum ah thudon thluk, thudon thluk tavum ah hrokhrawl bet. Cafangah zei thim ah timi tu hell ah hacang rial hnak hmun ah lon tu i he santlai lo pa he. U le naute, tuni ah talent kin pe ṭhen. Talent panga neitu tu 11 cang lio i talent pakhat ei co bet man. Tuni ah na per ben hnak, na hlawh ben hnak, na bawn ben hnak, Pathian hnenah investment sumdawng le si khaw tu Pathian in a let tam ngai hmuifu na pe tu i. I na pui a cia na neimi he zei lo a hmang a, Pathian he um ngaingai ni maw, Pathian he kawi ngaingai lo khai i thei. He kawhhran tang ah zei maw, a thupui ngaingai maw, thupui lo ngaingai maw, tiah um i le si kho, talent pakhat co tuanga langsa an ta vuma nunnak khai he thim lakah um thei. Cami niu he tu nia ah kin nunnak ah langtlang ah sing kho. Kansas ah tun ṭum ah i khiami fanga, khual i tlawng fanga, paisa thleng man lo le, i nu hnenah hlu i ken tu ti ca, ani khai fang 9 lek lo nei. Fang 9 lek nei ca vai thum khawm tu man, fang 3, fang 3 a hlu tum. Na pui le, airport ah zei niu lei kul ngiau mana fang 2 lo hmang ca, fang 4 lek i cia. Fang 4 lek i cia, fang in cia. Nei hang ca, fang 1 ni niu a hla le i daih lo. Fang 1 ni niu hla le i daih lo. Ca, fang 3 vai thum thla tu hnak tu. Fang 4 lek i tang man, fang 3 vai khat hla ing. Ca, fang 1 vai khat hla ing. Ca, cami nipui nia sun ai a hlu he siapa pe tu sek ti he lo ti bang. Ca, paisa siar tlang a ca nipui nia ben zan ah paisa tu i thlen fang, fang 1 lai pakhat lek hmu in. Zak i thi dan tu, zak i thi dan tu a men ma lo vi. A hrekkhat te tu 50 lai hla na, 20 hla, fang 10 hla, fang 5 hla khai a tlawm niu, fang 1 lai tu kai ma lek hla ti. I rel hiam mi tu zei ti fanga, Pathian hrangah maw, pe lo le sing kho, Pathian in tu kin hmu liang a cia, kin hla zat zat, kin pe zat zat in ro kin rel thu kin khan le tu i. Karhzai ruai le si na pe am am ai kho. Ca karhzai ruai na hiam lo a, khum meng a na daihnak, unau naute mi, hemi he daihnak he na, mi hrawkhrawl pai amah minded he te ngai a ruatnak anga i pu he kawi thei kawi lo thei. Kin kawhhran he a nung khai i thei, nung lo khai in thei. Kin kawhhran ah Jesuh um khai um thei, um lo khai i thei tian na lu a lian ngiar ngaunak he, na thlen dun lo hnak a thim tiang a na thlen tu hnak i lai he na. Cama na bawn kul hnak tu zei ti fanga, he lungpui ah i kawhhran din tu ing. Cami ah, mithi khuan khai neh lo, vancung dawngkham nin pe ing. Vancung, leilung vum ai nin ong mi tu van ah ong i ai kho. Leilung vum ah nin pen mi tu van ah khai pen a ti, tu i a ti mi tu u le naute tu nia he kawhhran BCCA a mang local a rel mi he na kho. Cama na kawhhran song a na per mi te a lo vang lo i khat lam zong ah tu. Kawhhran song a na pe hnak te, kawhhran hrangah na zonzai hnak, na tuar hnak a vek sen Jesuh Khrih ah na pe a cia, talent panga in thlai khat na chan sa le tu i, kin Pathian hming thangphat um tu seh. Cami tu tu nia kin bawn tu hnak hrimhrim i. Aw, kum 1000 uk hnak, lalram lut tu i sing, cami ah kin zak thi tu lo hnak ah tu, cami kin talent te karhzai ruai ca, leilung vum kin um song lala khai hmuifu cang, van tiang a hmuifu keng hnak a pha ber tu, he talent kin pe ṭen kin per ben. U le naute tu nia khawm minung he 60 dawn khawm i sing, i ang ngai kin member ruat ah tu kin pha hnem ngai. Hemi na kawi mi kha he zei ti fanga Jesuh Khrih dingpui ing ti a kawi thawn a bang ṭhiah he na. Hmuifu um ngai na kho. Tunak ai su khai khawm hlah ai si lai, keimah le khawm ing lai sermon thil tu pang maw? Cama na he tengah na to le kei i sermon he Pathian hmai ah kin thupui dan a bang ra ni. Camanin he tengah i ding mana kei thupui cuang khai um lo ing. Nang he tengah na to mana, na to mana na thupui lo cuang khai um lo i. Pathian hmai ah tu kinmah talent kin pe ṭen in per tlang. Mer tlang na per tlang i sing. Mizan ah khai, u le naute, hnatlang tang kin tlawm ang tete. Talent nga nei kin tam ze. Talent pakhat nei he kin tam ze uang tin i um de. Mizan ah khai hnatlang ca minung panga lek na ing khuasik lakah. Tha tu nau thei minung dan ah, na pui ca i tha i nau lo hnak tu zei ti fang. Aw, talent 11 i pe tu i panga i panga i neih sun niu. Kei salon tu hampa cem thil lo he, nang kin in khai hampa cem thil lo, hampa cem hnuah lam tu hat chiu tu hang zan ah mit mu thil tu lo, mit sen tu ca allergic um hang, hat chiu tu ṭai ṭa hang, na pui ca. Aw, cem ing, zing 8 ti ca, Sanglian uk pa le ca, 8 ti fang 9 hleng tu ti he a tuat dan, i tuat dan i ti ca. Ca 8 dungah kai tu thleng hang tu. Ai su ca kin 2 ca ham he bil hmuah tu yi khe cang tum sak i maw, zingah mizan khuasik dan tu. I rel hiam hnak tu ciang ni niu ah he Pathian a kin ling. Aw, mizan ah Sanglian Uk pa he talent 5, kei he talent 5 nei tu kin cang a ca, talent 11 kin pe tu. Mizan ai a kawi lo tu tiang kin nin hmui fum hua cung sak iang hang ing. Ciang he na he teng ai a rel dan tu cat thiah ai. Ca manin kawhhran na per he sau tu, na sir tu lo i. Amen. Na sir hlah ai. Zeiman Jesuh Khrih a thisen rori a tlanmi, a it bermi na kho. Na talent hmang tu. A hlu pe lo tiang, ṭhenhra ṭhenṭhen khat pe lo tiang tu ngam hrimhrim a. U le nau BCCM te, tunia thazaang nin pe le ing khangphawk le a cu, per tlang cuk le a sing. Tunia a tharin tunia raurin thin thar thaw le a sing. Pen hnak ah ṭhenhra ṭhenṭhen khat le ki lo, ṭhenhnih tiang khai pe a sing, ṭhenhra khai pe a sing. Pathian hrang kin talent karhzai a mam tu hnak hiang. Cen zai i kin thazaang khai suah a sing. Per a mam a sing. Hmai zara khai he pastor khuacang cang ai minung 12 kai mat tel in nei tu i sing ai. Ciangah khai kawi tlang a sing si maw? Jesuh Khrih in a relmi tu zei kawm ah nang tu na sik, zei kawm ah na farah lai, na rikam lai, na ti na hal lai, na pe ing ti. I he farah te, aw he leilung vum mi te nin sik mi tu keimah i sik i si ti tu na kho. Ca manin mikhual khai phaniu sik tu i ti Hebrew ah. Ciangah kin talent te te la sing. A poi pa maw ca he ki kawhhran te, capa ma te, capa um sawng tu kai tu feh tu lo tiang he small minded. Thup thudon, phakar, hrokhrawl, talent pakhat thinlung he na ca ti i lo. Kin ma per ṭen, kin ma ṭen niu a, kin per hnak ṭen he Pathian a, kin accountable, kin siarsah, kin rul leh tu in, kin hmuifu tu in kin bawl he ni. Neta ber ah, Pathian na per hril a hlawk dan. Billy Graham, he lam pawng in tu Billy Graham tiang deuh i. Ca mi pa nun he mi men ma lo i khawm aw, tlangval lai hmel pha ze ca thuthang pha rel a ca a mawi ze amah le tuak ze Hollywood ai director pa thu ngai ca minta a na ṭin tu ing. Hollywood ah kawi tu lai minta per tu Hollywood minta na tuak ze ti ca. Hollywood minta per tu hnak ah hrangah nun dang nei lo ving te. Voikhat tu oil company pakhat in Standard Oil Company ah ko a ca, thlakhat ah ting 10 hlawh tu in, thlakhat ah maw ting 10 hlawh tu in. Amah le a bright a fim mipui le hip ze, paritat le nei ze mana, ting 1 in na pe tu ing thlakhat ah ti ca. Per ben tu lo ing. Offer kawi le thiau ca ting 5 na pe tu ing ti thlakhat ah. Ting 5 na pe tu ing Billy Graham. Oil company ah i per sa tu. Ca fanga zei ti fanga. Per cuang lo fang company neitu pa ai zan, ai caan zei ca zeiman paisa na pe hnak a tlawm deuh im zeiman a per na hiam lo i ti fang i lo i na paisa i offer mi a tam a pha lawlaw, a pha lawlaw i ti. I na pui ai zeiman a per lo ing ti fangin thlakhat ai i hlawh tu mi tu tam ngai na pui ca i na per he a cik ze i ti. A na oil company a cik ze. Lalram Pathian hrang thawn tu hemi oil company a cik ze. Ca thla kha tu pha ngai ngah tu na pui ca i na per mi he a niam ze. Ca man per thil lo hnaking thuthang pha phuang tu ca rau hlapai tam ngai au tu he i hrangah hna lian ber i cata i hrangah hna sawnglawi khai um lo i tiin leilung vum thil hmuahhmuah hlumin Pathian na a per man tu nia Billy Graham Association, Billy Graham Foundation, Billy Graham Library, Billy Graham, Billy Graham, leilung vumpui hmuahhmuah misin hlattu amah khai mi nei nung ngai a cang pa Pathian a hmui fuh pa a talent karhzai ruai dan he Pathian thu thawn a fuh man. Ca man u le naute stock share pha ngai i i na pui ca sung thei ber i. Fate hnenah investment bawn pha ngai san thum san li tiang hmui fu um thei i. I na pui ca ca mi hmuahhmuah ta pha ber tu Pathian ai a kawhhran ah investment bawn he kumkhua tiang i tu seh tun san lala khai hmuifu co hnak i kin sung tu lo i, Thuthang pha kin rel hnak kin veksen buma Pathian hmuifu kin pesah tu seh. Keiman thuthan